Avitakkो dhammo dvitakkattassa, avitakkattassa dhammattā naḷārāpaccayena paccayo. Purimo purimo vitakko paccamanā, paccamanā dvitakkānaṃ khaṇānaṃ vitakkattassa naḷārāpaccayena paccayo. Dvitakko ca avitakko ca dhammā dvitakkattā dhammattā naḷārāpaccayena paccayo. Purimā purimā dvitakkattā ca vitakko ca paccamanā, paccamanā dvitakkānaṃ khaṇānaṃ naḷārāpaccayena paccayo. Dvitakko ca avitakko ca dhammā avitakkattā dhammattā naḷārāpaccayena paccayo. Purimā purimā dvitakkattā ca vitakko ca paccamanā, paccamanā vitakkattā naḷārāpaccayena paccayo. Dvitakkaṃ cuti cittañca vitakko ca avitakkattā upapatti cittattā āvajjanā ca vitakko ca paccānānaṃ viññāṇānaṃ dvitakkattā ca vitakko ca avitakkattā uttānattā naḷārāpaccayena paccayo. Dutiyattā ca anattā abhikkāmuṃ ca vitakko ca anulome ca vitakko ca avitakkāya phalasamāpattiyā naḷārāpaccayena paccayo. Dvitakko ca avitakko ca dhammā avitakkattā ca dhammattā naḷārāpaccayena paccayo. Purimā purimā dvitakkattā ca vitakko ca paccamanā, paccamanā dvitakkānaṃ khaṇānaṃ vitakkattassa naḷārāpaccayena paccayo. Taṃ naḷārāpaccayena paccayo, ajjhattāpaccayena paccayo, nava aññamaññapaccayena paccayo, nava nissayapaccayena paccayo, nava. Dvitakko dhammo dvitakkattā dhammattā upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, naḷārūpanissayo, pakaṭūpanissayo. Pakaṭūpanissayo dvitakkattā dvitakkānaṃ khaṇānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Dvitakkattā avitakkānaṃ khaṇānaṃ vitakkattassa upanissayapaccayena paccayo. Dvitakkattā dvitakkānaṃ khaṇānaṃ vitakkattassa upanissayapaccayena paccayo. Avitakko dhammo avitakkattā dhammattā upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, naḷārūpanissayo, pakaṭūpanissayo. Pakaṭūpanissayo avitakkattaṃ upanissāya avitakkassa na uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Avitakkaṃ sīlaṃ, abhiññāṃ, kāyikaṃ sukhaṃ, kāyikaṃ dukkhaṃ, utuṃ bhojanaṃ, senāsanaṃ, vitakkaṃ upanissāya avitakkassa na uppādeti, maggaṃ abhiññāṃ samāpattiṃ uppādeti. Avitakkaṃ jhānaṃ, avitakkaṃ saddhā, senāsanaṃ, vitakko ca avitakkāya saddhāya abhiññāya kāyikatā sukhatā, kāyikatā dukkhassa, avitakkassa maggassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Avitakko dhammo dvitakkattā dhammattā upanissayapaccayena paccayo. Avitakkaṃ saddhaṃ upanissāya dānaṃ diṭṭhi sīlaṃ samādhi ñāṇi uposathagamaṃ karoti. Dvitakkaṃ jhānaṃ uppādeti, vipassanā maggaṃ samāpattiṃ uppādeti. Mānaṃ sabbeti, diṭṭhiṃ gaṇhāti. Avitakkaṃ sīlaṃ senāsanaṃ vitakkaṃ upanissāya dānaṃ diṭṭhi samāpattiṃ uppādeti. Bāṇaṃ natthi, saṅghaṃ bhinnatti. Avitakkaṃ saddhā senāsanaṃ vitakko ca dvitakkāya saddhāya abhiññāya rāgassa paṭṭhānāya dvitakkassa maggassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Avitakko dhammo dvitakkattā ca avitakkattā ca dhammattā upanissayapaccayena paccayo. Avitakkaṃ saddhaṃ upanissāya dānaṃ diṭṭhi samāpattiṃ uppādeti. Mānaṃ sabbehi diṭṭhiṃ gaṇhāti, sīlaṃ paññā sīlaṃ vitakkam upanissāya dānaṃ diṭṭhipānagaṇhāti. Saṅgamittā avitakkā saddhā sīlaṃ vitakko ca savitakkāya saddhāya paññāya rāgassa paṭhaṅghāya savitakkassa maggassa phalasamāpattiyā vitakkassa ca upanissayapaccayena paccayo. Savitakko savitakko ca dhammā savitakkassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Savitakkakhandhā ca vitakko ca savitakkānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Savitakkakhandhā ca vitakko ca avitakkānaṃ khandhānaṃ vitakkassa ca upanissayapaccayena paccayo. Savitakkakhandhā ca vitakko ca savitakkānaṃ khandhānaṃ vitakkassa ca upanissayapaccayena paccayo. Avitakko dhammo avitakkassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejatam, ārammaṇapurejataṃ. Cakkhuṃ vutto nicchato vipassati, assādeti abhinandati. Tathāpa vitakko uppajjati, dibbena cakkhunā rūpaṃ passati. Pahatabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vatthupurejataṃ. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, ghānāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, vatthu avitakkānaṃ khandhānaṃ vitakkassa ca purejātapaccayena paccayo. Avitakko dhammo savitakkassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejataṃ, vatthupurejataṃ. Ārammaṇapurejataṃ. Cakkhuṃ vutto nicchato vipassati, assādeti abhinandati. Tathāpa savitakkakhandhā uppajjati, vatthupurejataṃ, vatthu savitakkānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Avitakko dhammo savitakkassa ca avitakkassa ca dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejataṃ, vatthupurejataṃ. Ārammaṇapurejataṃ. Cakkhuṃ vutto nicchato vipassati, assādeti abhinandati. Tathāpa savitakkakhandhā ca vitakko ca uppajjanti, vatthupurejataṃ, vatthu savitakkānaṃ khandhānaṃ vitakkassa ca purejātapaccayena paccayo. Savitakko dhammo avitakkassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayena paccayo navaṃ. Savitakko dhammo savitakkassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānāgaṇikā. Sahajātā savitakkācaraṇā sammitikānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe. Nānāgaṇikā savitakkācaraṇā vipākatā savitakkānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayena paccayo navaṃ. Āhārapaccayena paccayo cattāri. Indriyapaccayena paccayo cattāri. Jhānapaccayena paccayo navaṃ. Maggapaccayena paccayo navaṃ. Sampayuttapaccayena paccayo cha. Savitakko dhammo savitakkassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Avitakko dhammo avitakkassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ. Avitakko dhammo savitakkassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Avitakko dhammo avitakkassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ. Avitakko dhammo savitakkassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Avitakko dhammo savitakkassa ca avitakkassa ca dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajātaṃ paṭisandhikkhaṇe. Vatthu vitakkassa sampayuttakānañca khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthu vitakkassa sampayuttakānañca khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Savitakko ca avitakko ca dhammā avitakkassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ. Savitakko dhammo Avitakkatadāmattā atthi paccayo paccayo. Savitakko dhammo avitakkatadāmattā atthi paccayo paccayo tathāgataṃ paccassosuṃ. Savitakko dhammo savitakkassa ca avitakkassa dhammattā atthi paccayo paccayo. Savitakko dhammo avitakkassa dhammattā atthi paccayo paccayo tathāgataṃ purejātaṃ pacchājātaṃ pahāya indriyaṃ. Savitakko dhammo savitakkassa dhammattā atthi paccayo paccayo tathāgataṃ purejātaṃ. Savitakko dhammo savitakkassa ca avitakkassa dhammattā atthi paccayo paccayo tathāgataṃ purejātaṃ. Tathāgato vitakko samaṇagānaṃ khandhānaṃ cetanamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ atthi paccayo paccayo paṭisandhikkhaṇe. Vitakko samaṇagānaṃ khandhānaṃ khandhā ca rūpānaṃ atthi paccayo paccayo.